Трамвай Дзӕуджыхъӕуы ӕфсӕнвӕндагмӕ фыццаг хатт куы рацыд, ууыл абон сӕххӕст 115 азы. Уый фӕдыл нӕ республикӕйы сӕйраг чиныгдоны сарӕзтой цымыдисаг мадзал. Архайдтой дзы трамвайы шофыртӕй бирӕ азты дӕргъы чи фӕкуыста, уыдон. Нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ базыдта бӕлвырддӕр хабӕрттӕ. Уымӕн ныхасы бар. 115 азы рацыд фыццаг трамвай ӕфсӕнвӕндагмӕ куы рацыд, уӕд. Бирӕтӕм афтӕ фӕкӕсдзӕн ӕмӕ ацы куысты зынӕй ницы ис, фӕлӕ ӕцӕгӕйдӕр та трамвайы шофыртыл бӕрнон хӕс ӕвӕрд ис. Сӕ иу бӕлццӕттимӕ кусын, уыцы хабары та бирӕ алыхуызон цаутӕ рцӕуы. Кӕд-иу трамвайты бирӕ цымыдисаг цаутӕ рцыд, уӕддӕр ацы сылгоймӕгтӕ сӕ дӕсныйад бирӕ уарзынц. Зӕгъӕм, Дзиуаты Нинӕ трамвай шофырӕй фӕкуыста фӕндзай азӕй фылдӕр. Ацы дӕсныйад дзӕгъӕлы нӕ равзӕрста, сывӕллон ма куы уыд, уӕд-иу хъӕуӕй горӕтмӕ йӕ мадимӕ арӕх цыдис. Сӕрмагондӕй та цыбӕл кодта трамваймӕ. Тынг ӕй фӕндыдис трамвайы ацӕуын, афтӕмӕй равзӕрста ацы дӕсныйад ӕмӕ райдыдта шофырӕй кусын. Ардӕм-иу мӕ мадимӕ горӕтмӕ куы рацыдыстӕм, ӕз хъӕуы цардтӕн Терчы, Уӕд-иу мӕм трамвай хорз каст, рӕсугъд трамвайтӕ мӕм уӕд цыдис иумӕ 20 азы трамваймӕ. Мӕ мадӕн афтӕ, уӕддӕр сфӕнды куы уӕддӕр трамвай кусдзынӕн. Мӕ бацыдтӕн мӕ ныр ӕхсӕз мӕй ахуыр кӕнын, ӕртӕ мӕй куыстон, ацахуыр кодтон мӕ водитель уже райдыдтон кусын. Дзиуаты Нинӕ бирӕ адӕмӕн бацамыдта ацы дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ. Йӕхӕдӕг сӕ тынг хорз хъуыды кӕны. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ йын сты дыууын ӕртӕ ахуырдзауы. Уый йӕм бирӕ нӕ кӕсы, фӕлӕ сӕ йӕ сӕр бӕрзӕндты хӕссы. Йӕ фӕлтӕрддзинады фӕдыл хорзӕхгонд ӕрцыд бирӕ майдантӕ ӕмӕ риуылдарӕн нысӕнттӕй. Абон ма Нинӕйы цур сты, бирӕ азты дӕргъы трамвай шофырӕй чи фӕкуыста, уыдон дӕр. Ночью звезды горят, ночью ласки горят, ночью все о любви говорят. Абон республикӕйы центрон чиныгдоны ӕрӕмбырд сты бирӕ адӕм. Уыдоны хсӕн Антонина Сафонова, Валентина Дементьева, Лидия Андреева ӕмӕ иннӕтӕ. Уыдон фӕкуыстой трамвайы фӕндзай азӕй фылдӕр. Абон сӕхицӕй разы сты, ацы дӕсныйад кӕй равзӕрстой, уый. Ветерантӕн бузныг зӕгъынмӕ абон ӕрбацыдысты Цӕгат Ирыстоны трамвай техникӕйы ӕдасдзинады хайады сӕргълӕууӕг Хуытъиаты Виталий ӕмӕ театр Амран-ы ӕрыгӕтты студи дӕр. Театр та абон бӕрӕгбоны архайджытӕн бацӕттӕ кодта чысыл сценикон равдыст. Нӕ горӕты уынгтыл цин-цингӕнгӕ згъордта трамвай. Ӕддӕмӕ мидӕмӕ дзы бырстой нӕ горӕты цӕрджытӕ. Алчи йӕ хъуыддӕгты фӕдыл тагъд-тагъд кодта. Уыдоны хсӕн змӕлыд нӕ хъайтар дӕр. Нӕ горӕты трамвайӕн ис цымыдисаг истори, уӕдӕ сӕ фӕзынд арӕзт нудӕсӕм ӕнусӕй цӕуы. Фыццаг хатт ӕхсӕнадон транспортмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты 1990 азы. Уӕд разамынды фӕндыдис бӕхты ӕфсӕнвӕндаг скӕнын, фӕлӕ дзы ницы рауад. 1900 дыккӕгӕм азы Дзӕуджыхъӕумӕ ӕрцыдысты инженертӕ Бельгимӕ, Германийӕ. Уыдон райдыдтой аразын ӕфсӕнвӕндаг. Афтӕмӕй, ӕхсӕзӕм августы 1904 азы Дзӕуджыхъӕуы ӕфсӕнвӕндагыл рацыдысты 12 вагоны. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕн уый уыдис ахсджиаг цау. Бирӕты зӕрдӕмӕ фӕцыдысты трамвайтӕ. Ныртӕккӕ дӕр центрон чиныгдоны кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ хъуамӕ нӕ горӕты трамвайтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕной. Поводом для сегодняшнего литературно-музыкального вечера Абон мах ацы мадзалы дзӕгъӕлы не рымбырд стӕм. Дзӕуджыхъӕуы трамвай фыццаг хатт ӕфсӕнвӕндагмӕ куы рацыд, ууыл сӕххӕст 115 азы. Мах нӕ клубы архайджытӕн сарӕзтам ацы цымыдисаг изӕр. Ам сты, трамвайы бирӕ азты дӕргъы чи фӕкуыста, уыцы адӕм. Ӕхсызгон мын у, 1904 азы Уӕрӕсейы иннӕ горӕттӕм ӕнӕфӕкӕсгӕйӕ, фыццаг хатт ӕрмӕстдӕр Дзӕуджыхъӕуы трамвайы ӕфсӕнвӕндагмӕ кӕй рацыд, уый. Нӕ республикӕйы центрон библиотекӕйы ныртӕккӕ кусы клуб «Мои года, мое богатство», зӕгъгӕ. Уым ныр ӕхсӕз азы дӕргъы архайынц, трамвайы шофыртӕй бирӕ азты дӕргъы чи фӕкуыста, уыцы адӕм. Ныртӕккӕ сты нӕуӕдзӕй фылдӕр. Ам ветерантӕ сӕхицӕн аразынц цымыдисаг концертон программӕтӕ ӕмӕ равдыстытӕ. Къутӕртӕй дӕ Козаты Заур ахӕм хабӕрттӕ.